Kiriku valminud 1905. aastal on ta valminud. Kogudus on 1846. aastat oli vana puukirik. See puukirik siis elas oma elu ära ja ehitati kivistkirik. Ja kogudus on toiminud, vahepeal oli kogudusel oli paus peale 1950. aastal, 49. lõpus 50. siis pandi kogudus kinni, kirik pandi kinni. Preester, ülempreester Vilimon läks Obinitsa ja ehitas seal uue kiriku. See oli 52 aastal alustas seal ehitamist. Meie kirik oli siis kinni kuni 90. Siis võttis Luteri kirik selle üle. Luteri kirik tegutses siin ka mõnda aega ja võib öelda, tänu Luteri kirikule algaski selle kiriku remont, et meie nagu lõime kaasa. Tollal oli see kirik väga halvas seisus ja mina nagu see kiriku torn oli nagu täiesti ümber kukkumas ja mina siis lammutasin selle kiriku torni maha. Ma ei teanud tollal veel, et ma pean ta ise uuestega üles ehitama. Et selline lugu oli, tollal ma käisin siis mägedes ja olin kõva alpinist, siis ma käisin seal tornis möllasin. Ja peale seda siis sai kogudus tagasi, 90. lõpus sai kogudus nagu tagasi selle kiriku ja siis aga Luteri kirik tegi suure töö siin äraehitustöö ja nii, et selles suhtes tänu Luteri kirikule võib-olla olemegi sellises seisus, kui ta on, et kui ta oleks edasi olnud veel, siis meil nagu sellised tollal võimalus ei oleks olnud, aga juba evangeelsel kirikul oli juba paremad resursid rahalised ja siis ta sai nagu seda teha, nii et selline see imeline elu on, et kunagi ei tea, kus see abi on alati lähedal ja nii me saime selle kiriku korda ja siis kui me ise juba alustasime seda remonti, siis me saime ka riigest toetuste raha, nii et selle peale oleme nagu kulutanud ka parajad summad, aga palju oleme teinud ise. Ja suur enn on olnud, et on mul üks hea sõber Ungarist, ungarlane. Ta elas küll Ukrainas, aga ta tollal elas Ukrainas, nüüd elab Ungaris juba. Et kogu see sisedisain, kogu see remont, selline on tema pool. Et meil kahekesi oleme siin teinud päris palju tööd, nii nagu teistes kirikutes. Et temal on kõik teinud, et ta on vapustav kunstnik, et kogu see töö on nagu tema disainitud kogu see kirik. Et need ikoonid, mis seal selja taga üleval on, on tema tehtud kogu see sisemine ornamentika ja ikoonid, mis on ikonostaasis, need on tehtud Tiina Veisteriku ikoonid, et temaga saime nad need ikoonid. Ja mul on hea meel, et ma sellise inimesega tuttavaks sain, et nii ta on. Põrand oli, see oli nõukogudajal oli ta veel suhkru ja soola ladu, et sellepärast on siin, oleme järjest nagu pidanud neid värvi üle värvima, et siin on sool on nagu selle sisse nagu juba seinte sisse nagu imbunud, et sealt siis me peame järjest seda seinu jälle uuesti ja uuesti nagu värvima. Ja põrandast kukkusin läbi, siin on põrand on, all on siin seda maad, et kuskil rinnuni kukkusin sisse, lihtsalt põrand oli nii mädand. No see suhkur ja sool oli selle põranda läbi, nagu mädand siis, et sellepärast oli ta selline ja siis sai need põrandad tehtud ära ja kogu kirik ja siis oli veel üks selline vapustus peale seda remonti, kui me ta valmis saime, et oli jõuluteenistus ja peale jõuluteenistus tulin järgmine päev kirikusse, siin oli kuskil 3 sentimeetrit lund, oli terve kirik, oli täis. Ja siis ma vaatasin, kogu see meie töö on nagu läinud. Ja siis panin ventilaatorid käima, panin kõik riided siia põrandale ja siis aga me vahatasime need kogu selle ornamentiga poole vahatasime ära ja nagu näha, midagi suurt ei juhtunud. Et selles suhtes see oli selline see oli küll, vaatasin, et see on südame rabanduse vaatasin, nüüd on see kõik töö nagu läinud,
aga ja sai nagu hakkama. Ja kogudus oli alguses oli koor oli meil, kui me alustasime, oli kuskil 10 inimest. 10 lauljat, kõik olid noored inimesed, õpetajad ja koolidest, kes olid ja igalt poolt. Ja siis ma naljaga räägingi, et meil on sünnituskallakuga koor, et kui siia koori laulma tulevad, need nagu saavad käima peale. Et kogu see koor on praegu siis kasvatab lapsi siis nüüd, et nüüd on ainult, mul käib Tallinnast, käib koorijuht, käib Tallinnast siia, korra kuus on siin teenistus. Koorijuht Maaria käib Tallinnast ja siis minu Matjuska siis kahekesi laulavad, aga väga ilus koor on, et üks parimaid koore meie kirikus. Et see on ka läinud niivisi ja ta ütles, et ta käib hea meelega. Alguses oli teine koorijuht, ta oli siit kohalikust sellest Steiner koolist, aga temal siis nagu tuli palju töid peale, et ta siis tuli Tallinnast kaugelda endal koorijuht, et siis nii me elame. Et jah, selline kuu on mul nii, et üks kord on Kääris, kaks kord Obinitsas, üks kord Kihnus. Et nii, et kõik pühapäevad on nagu siis mul hõivatud ja teen sirge, et ma tean, et mul nagu on raudne graafik. Ja siis ja koguduse vanem on Aare Sillakivi, on tema on selle nagu hoolitseb kogu selle kiriku eest, kogu selle, mis väljas vaja murusid niita, tema on selle peale, et minul on ainult käia ja suud liigutada. Nii et selles suhtes on nagu meil väga hästi ja koguduse liikmed ja on nagu lahkunud ja peale tulemas on praegu küllaltki keeruline. Ma arvan, et väga vähe tuleb inimesi kirikus. Et meil on ehitatud kaks suurt kirikut. Tolle pärast ongi meil nii, et meil on need kaks suurt kirikut, millega me ei suuda konkureerida. On SEB ja Sved. Et need kirikud on rahvast tavaliselt täis ja muidugi pluss veel neid palvemajasid, mis on need kaubanduskeskused, neid on ja kogu rahvas on seal, et selline on see kirikupoolne elu, et ja see meie saab palve on ka tehtud hästi lühikeses, seal on 4 numbrit ainult. Lööd 4 numbrit sisse ja see Jumal annab kohe. Nii kui sa isa meie sisse paned, nii on sul kohe nii palju, kui sa sealt tellid siis. Et selline on praegane olukord, et eks see hea olu ja kogu selline meie jutumärkides muidugi hea olu, et see on muutnud inimesed selliseks nagu kuidas tundetuteks ja tuimadeks, et nendel peale sellise, et nendel mold oleks täis, nina ees oleks firmariided seljas ja muud asjad, et see on nagu praegu saaja. Aga ma arvan, et see on muutuses, et ega selliselt nagu see elu ka võibolla väga kaua edasi ei kesta, et meil on märke palju olnud tegelikult, aga me ei pane tähele need asju. Et kas või see sõda, mis on Ukrainas, see annab juba meile natukene aimu, et me peaksime oma elu muutma, et kui me seda ei tee, siis tuleb ka meie õuele siis see õnnetus ja kogu see Euroopa peaks nagu muutuma, aga me oleme läinud nagu teist teed, nii et eks näis, kuidas see kõik meil see elu kulgeb. Meie kirik on pühitsetud Peangel Miikalile, et siis ongi Peangel Miikali kirik on. Ja ikoonidest on siin nagu näha, et tavaline see traditsionaalne, et paremal pool on Kristuse ikoon, vasakul Neitse Maria ja siis on muidugi peaks olema ja siis on peaanglit, on siin peaangel Miikal on paremal, see on ka nagu selline kiriku siis nime ikoon ja ülemal on siis püha õhtusööma aeg. Altari kohal, uste kohal ja ongi nagu selline igas kirikus on see on paigas, et see on selline traditsioonid. No seal on, siis juhtub, nagu see on kingitud, metropoliit Spiridon on tema pühak, et tema on kingitud meile siis metropoliidi poolt, seal on see Neitse Maria rõõmukuulutamine, seal on ikoon, on nemad selle kinkisid bulgaarlased meile, et nad käisid ka siin. Et ega me ikoone nagu palju ei ole, et meil nagu see oli kõik null, aga ikonastaasiga nii, et ikonastaasi me ehitasime ka nagu taastasime ise ära, et ta oli siin kuurist leidsime,
ta ei ole vist selle kiriku nagu sisustus läks Obinitsa poole ja see osa on seal küllatava Jassonas need kuninglikud uksed, et see on nagu meie nagu leidsime selle ikonostaasi, et selle päritolu võibolla ma ei oska ütelda, aga ta oli ka kehvas seisus, siis me selle puidu osa nagu taastasime ära ja siis selles suhtes on ta nagu jälle täiesti heas korras praegu.